Знауыры районы цӕрджытӕ хайад райстой иумиаг зиуы. Абон алчидӕр йӕ хӕсыл банымадта, цӕмӕй рахиза ӕмӕ йӕ алфӕмблай территори ӕмбӕлон агмӕ ӕркӕна, алыхуызон быронӕй йӕ асыгъдӕг кӕна. Знауыры районы арӕх ракӕнынц ӕфснайӕн зиутӕ, сӕйраджыдӕр бафснайдтой сӕ куыстуӕтты, парчы, стадионы, рынчындӕтты алфӕмблатӕ. Алыхуызон быронӕй ма асыгъдӕг кодтой поселочы сӕйраг уынгтӕ дӕр. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан банысан кодта, ахӕм зиутӕ кӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уымӕн ӕмӕ нӕ алфӕмблайы рӕсугъддзинад ӕмӕ сыгъдӕгдзинад нӕхицӕй кӕнгӕ у. Знон совещание уыди, совещание загъта, ма бон алкӕцы организаци дӕр отделтӕ иуылдӕр в курсе сты, рахызтысты иумиагӕй куыст цӕуы, сӕ сӕрӕбон бирӕ нӕ зивӕгӕй. Ма мӕнӕ нӕ район рӕсугъд кӕнӕм. Районы сӕрлӕууӕгӕй, хӕдивджытӕй, отделы хистӕртӕ иуылдӕр сты задействованы, чи кӕрдгӕ кӕны, чи сивгӕ кӕны, чи мусор калы. Вообще иуылдӕр стӕм задействованы абон сӕ бирӕт. Мӕнӕ машина дӕр цыккуратӕ ӕркодтам. Мӕнӕ куы ныккӕрдой, уӕд цӕмӕй стыр территория у, мӕ къухӕй зын сӕрфӕн у, мӕ машинӕ сӕрфджысты, дон дӕр споливод кӕнджысты, цӕмӕй лӕгтӕ дӕр сисой. Чи гӕнӕн и, вообще районы уый аразӕм, цӕмӕй рӕсугъд уа. Мӕнӕ уазтӕ куы ссӕуой, уӕд сӕ зӕрдӕмӕ нӕ район ссӕуа. Ахӕм зиутӕ ракӕнын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ уый ӕрмӕст сыгъдӕгдзинад нӕ, фӕлӕ ма ӕнгом кӕнынц цӕрджыты дӕр. Уыдон куыд банысан кодтой, афтӕмӕй сӕ хӕсыл нымайынц иумиаг зиуты хайад исын. Нӕ хӕсыл нымайӕм хӕсы субботник, цӕмӕй бафснайӕм мӕнӕ нӕ администрацийы размӕ, мӕнӕ ӕртымбыл стӕм иуылдӕр, ме ӕфснайӕм иуылдӕр ӕмгом кӕны адӕмы уӕдӕ кӕны. Арӕх сӕ фефснайын байдӕ, мах нӕ территориятӕ мӕнӕ нӕ сельсоветӕй суангдӕр, мӕнӕ больницӕты иунг иуылдӕр ссыгъдӕг кӕнӕм. Паркы территорияйы дӕр ӕфснайӕм иуылдӕр, кусджытӕ иуылдӕр уым сты, ӕфснайӕм иуылдӕр ницы нӕ ныууадздзыстӕм фӕстийӕ. Организаторам всем спасибо огромное. Хочу выразить огромную благодарность администрации в лице Алана Тамазовича. Всем коллективам вышли, чтобы принять участие в субботнике, чтобы можно было вечером хорошо отдыхать в чистом месте, как говорится. Поэтому наша больница не отстает. Вот, активно убираем. Спасибо всем. Также хочется поблагодарить всех сотрудников, которые все дружно вышли на субботник. Спасибо большое. Рынчындоны ӕфснайынӕн рахицӕн кодтой сӕрмагонд техникӕ. Ӕфснайынӕй дарддӕр ма ралыг кодтой рынчындоны кӕрты цы зӕронд бӕлӕстӕ уыд, уыдон дӕр. Уымӕн ӕмӕ дымгӕ бонты тӕссаг уыдысты афӕлдӕхынӕй. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.